that the Lord hath made. We will rejoice, and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord hath made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord hath made. Ole aslene, na fayele atua, tato fiafiai, ma oli, ole aslene na ele atua, tato fiafiai, ma oli, ole aslene na fayele atua. Tato vinga mulmuli, pa mulmole tato oti. Turn your eyes upon Jesus. Turn your eyes pa mulmole. Tato pisi mulmuli le pa mulmole le pa. Tele lama, biar tapo inga. Le tua lo mātou tamae o le langi. O mātou tutulai le nei tai au a mataina le nei sauningi. Mātou te tatalo i le nganga pa ia o la ufiu. Me ia ufale o lātou fina ngalo mo mātou loto. Talia i manuia o le nei sapati. Pa manuia i le nei mafutanga.
lo suafa Yesu. Amen. E nei foflanga lai tia mo le whaelo atu. Lau atu mo le whaelalo le sunga le whaisi au. Patsa Iosefa. Ia whapea fōi le mau atu le isu ma le umalanga. O le wala au whaelalo heni ma le kalesi. Tātou te mafuta I lalo le tōna. O le wala au whaelalo lava mo utou ma tātou uso asiasi. Lantua a fer tantu malu fifia tantu te mafuta pe amaea saulinga o le launga le tai au o te fia faitauina le salamo tavita pai mai a le utala le salamo o le viinga ia Iova loa tuai le tupu o te whane ne e iante oe. O te whamanu atu fōi lo suafa e whawawau lava. O te whamanu atu iante oe I aso umalava. O te vivi iante fōi lo suafa e whawawau lava. E siri lava Iova. E tusa o na matuavi ia o ia. E le mawhai o na masuesueina lo na siri ese. E vivi atu le tasi tupulanga ma le tasi tupulanga I au ngaruenga la tau te whaelo antu lo na lava vi inga ma le mana vi ia le tua e on tanto whalonglongo le salamo a tavita ia vi ia le tua ma iei le ngona ma le natu le neitai au o le ala leo lo tantu o mai lo na malu uo tantu ainga sa tuli matai lau wa ai ma le tantu wa ai a o tantu iai ngā luenga o le vai asu o le sapati tantu te wheiloa iai le malu o le tua e mafua I sea e mafua tantu te o mai tantu te tapuai ma vivi I le tua au au taritonu lo loto ma lo loto sa whamni ina tātou le vai aso. I le ngata le tau singa ma le leo ngā le atua lo tau soifua mo tātou wola. Ai maise o whamnianga le atua sa whamnia I ant oe ma lo ainga. I ia lam whaftaia le atua le netai au. Whawawau lama. Vea lo leo I whai masui le tātou tofi sunga le ni whai au Pastor Henry. Ia pia foi le suita tai le kalesia. Ia non malo mantu te avatu ai le ao le whawhelo inga le mamalu le tapo inga lo saune. Leo mai te wina o tātou mafuta ma le au auna malanga mai au kilani. Whawhelo e lau sunga Iosefa Foa. Ia whapia foi le whalitua e te tono lo mai mo mai. Tāpo ai mai I lunga o le tātou lai. Tari aina whiwhia lau sunga le whaifi au. Sunga le whaifi au. Tasi leo ma moe tanto kalesia I tau sanga foi whatever. O awa no le lei te asiasi mai ai. Tanto whai sapati whatasi le lei sapati. Whawhelo ai atu foi le umalanga le mau antu. Suma le umalanga I ante uto umalawa. Whawhelo ai atu le lei sapati. E te tenunga o tanto mafuta. I ono fufuanga ainga ma le asia foi o matua. Te tonu o le mafuanga lea tanto mafuta le lei sapati. Le vau tanto mafuta ma le tamamatua ia Niupusu. Niupusu ia whātua uloa nei tai au sa whiangai o ia mta o tonga o lona whatu. Ia le tua tanto iai tonu o lona malu. Neu tātou matua. Whaftai le tua ma e am saunga le muta o tonga tonga fitinga sa whiangai ia. Leo o tātou alalanga fifia ia Iowa, tātou iai ma tātou te maa. Mai tauina fo le tātou te mafuta ma le tina matua ia te o mai wafsuanga
Ua le vaso tatu vala. Ele lei leu e sau e asi mai al whanau. O mātou ngā lulue mā losi ma le li le lungo le piano. I ia le tua, whaftai, whawhilo i ati anti oe. Ia e mai se fo o nisi o tanto usu ase si mai o te leo, mai te wina, ma ua o tau suafa. A le suafa manu ma lo le li o Yesu Keriso. E tau a wha i e whawhilo inga le nei taia. Whaftai le tua wa le o tapunia i le sofe au mari tai ngā luenga i le larolanga. O le an tapunia msaunia le sunga le whiwhi au o le whawhenga ingo le kalesia. Le whi au li muli mai tai le larolanga. O le an tātou whaalongo longo ai i le nei tae au sa pati e tau alunga ai le vai aso sa te talo le au mantua ma le kalesia. E iei le nganga o le tua le tapu inga. Vea i fōlu leo e whai masui o le tātou tapu inga e whawheloa i antuai, lau sunga le li whai au, ata emi, ia e whapea fōi sunga tu ina tai lango, iei le anga le lei o le tua, am tala ina pēa e ia o le tua, lu mawhau, o laua ai, ia wale mo mori mai, o le whiau whakatoa, mo le tapu mia, o le vai asa talo le kalisia. O le ingo le tua la tātou tūlai māmatei nai le launga, tolu se lau iwa sifuru ma le ono. Tolu se lau iwa sifuru ma le ono le pese, la tātou tūlai ma te talai nai sa uningo le launga. mātou te te pese ma li atu lau kia nei tai au. O le ngāna fia i lo lu mau te ngate i lo lu whai o na mātou mātou e whaatasi la lo i wholo manu manu. O mātou mori mawina whaatasi le lo wholau o fio sa e tai tai mai ai lo nātou soi fua.
O lo mātou ola i le nā vai aso. A o whaatino ina o mātou tiu te mga aruenga e pei ona whenga iai. I le teimi lava i tasi sa mātou moli mawina i le lofo o lau o fio i mea uma lava sa mātou iai. Se i o mai lava li nei tai au mātango o fio lau sa pati. Ua wheiloa iai lau whanau te tono lo maru. Ua mātou o mai le nganga whaafitai e vi i a te oelo mātou o tua. Awa oe lava sa e tai sa e pui lo lātou soifua mo lo mātou ola. Lea ua mātou whae wina ai le nei vai aso i mwia. Mātango fie mea uma le atua sa e whaia mo i mātou taito tasi. E le ngata ino mātou a ngā i mai pōta i tasi o le nei vai aso. Moli mawina lau fina ngalo whaania e ala ia wofio pa ia. O se whaamanianga fo i lea mo i mātou a o mātou malanga mai. Whaafitai ia wanoa mātango fie i te tāpina ina mo i mātou. E le ngata mātou te wheiloa ia i whaatasi. Ai o mātou inoa ai le sili ese o lo alofa i teimi uma. Māso uma lo lātou soifua ma lo mātou ola. E pei ona mātou moli mawina i le nei tai ao lo sapa. Whaafitai tele lava le atua. Whaafitai le ola whaatua wa ea o ina ai mātou. Ina ia whaatupu ina ai lo mātou ola nau atu. Ma le whaanaunga le atua. Ia sau nia whaatasi mātou uma lava mana ia mātou whanau. Mōlo toia fio mai. Whaafitai au o fionga pa ia. Nei vai aso, whaatumuina ai o mātou tangata. I whaamanianga e peiona e tā pena masau nia mo i mātou. Mole mawina la mātou mawhutanga fo ili nei tai au mātango fie tu whaatasia lau whanau. I leanga le leo lau fio sa e tai matausi ai i mātou uma. A o mātou whaatau nuina o mātou kiute peiona tutofi ma wala wina i mātou. Le tuoro mātou tamai. I le tāpua i ngā lo nuu li nei tai au o mātou atu i lau fio. I le nganga male whaaloalo. Se e alofa, se e whaamanuia mai. Ti tia whaptoa tu lau o auna o le aala mai e lo fina ngalo le tua. Se e whaamanuia i lau o auna. Mana tua na i o mātua wa le mwhai o na mātou tāpua i whātas tono o malu. Ona o whaamai o lo fia ngai mai lātou. Se e whaamanuia atu mo i lātou. Tālo fo i le tua whaptoa. Mona i o mātua e pei o na maua sa iei whale mai. Na mai a niu pulso. Tui nātu o ia i o ao ina i iei leanga le lei ma le whaato. O ina i lau fio. O lona mālosi le soifua māloloina. Mātou te tālo fo i le tua. I le nei tai ao ma le fina ngalo lau o fio e ala mai lau o auna. Iei lau whamanianga i le whafonga lo. Se tasi o lau whanau o iei ni ti ngā mani mawhatianga le tua i le nei tai au. Mātou tālo whapitoa. Se ie alofa mai iei leanga le lei ma le whaatasi o lau fio i ata i latau. O le mātou tālo lea. Te le taimi o mātou malanga mai le nei vai aso ma o mātou tangata i le ato toa i luma o lau sila whanga pa ia. Wha mole. Se e wha mangalo i mātou. Wha mangalo le tāpua i ngā lonu wha mole. O le mātou tālo lea lātu i a Jesu lo mātou paola. Amen. Tulai mai mo le whamau papoina o tātou taulanga masfulua.
Uno mai tō aola usau ni le tātou te talo. Whaafitai lea tua i au whaamanuianga sa e whaamanuia mai ai lau e kālesia mō mātou tangata i le nawa yasu. Le ua mātou toi whaafo i atu ia se fulua i o tūpepe o na e whaatonuina i mātou e ao no mātou toi whaafo i atu. Ato ai malo lātou whaitaulanga le tua mai le taele o lātou finangalo mō mātou loto. E soani lea awa ia le whaatulanga ina o lau ngā luenga i lau langi. Whaamanuia i lo lātou au fua ia e sile ai ona e whaamanuia i le soifua tautua. E whaatalitali le aso e te toi a fio mai ai. I lo suafa Yesu. Amen. Walau lia ia le fai pese mo le vi inga o le atua e le i fai el tātou lau. I've come too far to look back again. There is nothing behind me. All the pleasures I used to love have all faded from view. There's a new day ahead for me. My heartache is over. I left it at Calvary, where my new life began. Heaven's angels are singing.
yes. Some say no reason for leaving. Full of heartache and fear. Turn around, don't look back again. Face the new day before you. Place your heartache in Jesus' hand. He will mend broken dreams. I've come too far to look back. My feet have walked through the valley. I've climbed mountains, crossed rivers. There's the places I've known, But I'm leaving the home shore. The redeemed are rejoicing, and heaven's angels are singing. I've come too far to look back. But I'm leaving the Home shore, the redeemed are rejoicing, and heaven's angels are singing. I've come too far to look back, too far to look back. O le atu le whakatai le o whaipese, o le vi inga o le atua e tohua ai ia le whiau muli muli o le tātou vai asa tatalo. Polfolanga pu'ulei o le kalesia ia te o whailo atu e le sunga msoi le taimi o le 10 minute whaia ia le tātou a muli mau. E o nā fo i le la tu ina atu ai nisi o polfolanga. A wale nofo sinifia e le tātou ai lotu. Toi o whalo whātu ma whātānu whātu i le soafa manu malo Iesu Keriso. Atu lua ia le whawhelo inga, sunga to ina ia whasoo sa o atu ai ia so mātou whātānofa i le pai o le kalesia e a mata mai lava i na i o tātou tamāma tina mātutua, ia se i o lava i alo ma whanau, ia whapefo ia titai o le kalesia mo no sosoani. Sengo to ina ia maise le lo tatu ngaluenga talofa lava ia fa pitoa fo ile fatalofa ile au na le tuo lo tatu mafuta ile tayo nei fa tai wa saole kalesia wa filifili te loto ile le tayo ia wa fa manuia ina i fo i matou ile ngata i mulimau ia maise ai ia vaenga pe ona fa so mai ai ia le au na le tua tau ina ia whamanuia atu le atua lau sunga le whaiwheau ma le ainga. Le whangalo ina fo ina i o tātou soa malo, na tau ato lo tātou mafuta ma su ma lātou, malanga mai fo i au kilani. E mai se fo i a marieta mai i la loe le sauf, ia mātou te talia ma le anganga whaatai. E tina mtua i atu mai i o tātou toe mafuta i le netai au, ia e whatalofa ma whawhelo i atu. Tilo atu i lunga le wati ua sola tātou taimi. Ia ua tāfo i le taimi i le isi polo kalami.
ia o resi polo kalami ia o po kalami sili na mo tatou o lo tatou tuli mata iai ia e ao na fatau nuu mea tonu umai pe o polo tusi ia e aile nei tai au na whaia tatou talo le tua sa e fetalai mai a te mātou le nei vai aso mātou e whawhangu mai ia le tāua o lo wala uina o i mātou te to tasi le tāua o lo wala uina o le kālesia ina ia whai ma moli mau to tonu a inga to tonu o whale whai ngā ruenga tonu a onga ma so se mea mātou te malanga ai mātou tau nuu mai le atua i le whai ungo le nei vai aso o le toi whi au ina ia ta pena ai le kālesia mo mātou tangata e o lava i le oti e le mawhai o na tuu ai la mātou mo le mau whamanuia mai no suafa Yesu Amen. Nei ngalo no whaafitai atu i le kālesia o i lātou sa e foi ia i le nā foi vai aso i le po ma le po i le tūlanga o le tātou vai aso sa talo o mana onga sa tu ina atu i lumo le atua e le masalosalo le loto e tali whaariani le atua i le mana onga le kālesia ia ato ai manisi o vaenga sa tātou tālusia whaamanuia te le atu le atua e le ngata ia te otou ai whapea ai foi ia le mitanga luenga sa whaatulanga ina le nei whamoe moe ia se le foi sa whaatino foi ia polokalame whanau ia e le ngata lai manuia lunga i le au mātutua ia mai se tātou ia alai foi e whaamanuia ina ia le matanga luenga mana i alu ma whanau o tātou e kālesia sa whengai ma le lātou a vai asa talo o le autu o sa pati le nei ua wha autuina e o lava i le oti even unto death mai o le tangata o loo wha autu iai ia le moli mau e wha uma ai ia moli mau ia po tala tustusia o fe au wha loto tele o fe au ina ia toe fe soso animo o e ma o le apostolo o Paulo. The witness of the Apostle Paul. Mai le tau whaamatalaina ia le tangata i tonu o le tuspaia. Iaia na tusi sa tusi e kālesia, tusi tangata taito tasi. Ina ia fesoso ani lea mo i lātou. I le soifua whaaleanganga. Ai maise ai le ngā luenga o le lavea ina o anganga. Au le nefe au le a tātou whaalongolongo ai, sa au mai matusia ina e le tamaitai perfeta o e le na waita. Ua whaautuina e o lava i le oti. I taimi whaai uiu o le apostolo Paulo, i le taimi o lana whaamasinonga muli muli. Sa tu laia i luma o le taitai Roma e ngoa ya niro. Sa matua i whaangai e tia, sa matua i o tia o ia i le malosi o le pai mai o upu fai mai o lo tali atua i le apostolo i le whaamasinonga le nei ina ia tolo po le unga o lana whaamasinonga po le alava lona taununga pe tau salaina pe tuu sauloto i morianga o lo mo lia ai o ia langona ia sa o i le taitai Roma le nei. Sila fia le kālesia e le umina iai la ngona ia i aniro. Ai toi fo i vave mai lona ita tele. Toi fo i vave mai lona le fia. I le mawhai o na ia mata i tuina. Le tupu o le whaakerusiano. E ala i le moli mau a Paulo. Na vave ai o na toi fo i mai lona tota mai. E o lava i to tono lona a inga tau tupu. Sa tauma whai ai ia niro e sa ili vave se mafua anga te tau e whaasala ina ai Paulo. Ma i lona manatu. A whai ai maua se mafua anga o le a whaasala loa i le oti. E le umise taimi le kālesia e vā ai ia vāenga nei e lua. Ai whaasila sila loa e niro o le a whaasala ina Paulo i le oti whamaturo. Talu ai ona o ia o si tangata anu o Roma, o le a le whaatinga ina ai o ia
e pei o le whainga o isi fo i tangata e whaasalaina. Ai whai mai whamtalanga le tamaita perfeta na ave sao lava o ia i le no fuanga e wawai ese inai lona ulu se i tulou. O le whaasalanga lea. Whamatalanga lea nganga o waloanga sa tu ina atu le apostolo i se no fuanga whaapitoa e whaatau nuku ina ai lona whaasalanga. Mai ana tustusinga sa ia tau ai e le to tele disi sa whaatangaina e awai ma moni mawina le whaasalanga le apostolo o lona mafuanga ina ne i avea le whasiotia o ia ma awala e tō sina ma iai nisi i le whaakerisiani. Awa e o lava i fita sa iai whaatasi ma Paulo sa la tō whaalongolongo i ana upu ma le ofo tele i se tangata whai mai e mata fia ma tuku pēlo na oli ai o loo sa au ni oti e le ise fia ma oli pēa lata mai le oti ai o le moli mau tamaita i perfecto e le na waita o fōlinga wa aia ia o le apostolo o le tangata o le asa au ni oti ai o loo whaatupula ia pēa lona fia ma lona lotu tele. O nisi sa moni mawina lo na oti whamaturo. Pai mai sa lātou wa aia i ona fōlinga lo na loto whamangalo. Mo i lātou o le a whasiotia o ia. A to ai ma lo na toa file mu i ake riso. E ei nisi e lata e tunga mau ele mwhaiona i a whamangalo. Ina le stangat ameni. Ma e whai fo ia lātou to tinonga. E o mai lo oti. O te le whaamangalo ina oi. Au le moli mau le apostolo Paulo. Au na le atua. Le moli mau tangata i fōringa wa aia na o lātou i loa. Le tangata loto whaamangalo. O le tangata lea e toa o ia. I so se taimi o le olanga. O le toa tele o i lātou sa o lātou i loa Paulo. Ma o lātou talia ina Jesu Keriso. E ala i le moli mau le nei apostolo. Sa lātou filifili fo. E wha mau whai longa ina lo lātou wha tuanga. Pe a whai, a e o mai le oti e pei o pau. I taimi o lona ola, sa ia tau tino ai i le moni o ana upu. I le auso i korinito mai a whapea mai ai. I le lua le korinito e wha. Au lona whai upo e ono. Se ia wha ngata i le whai upo e se fulu. Se tātou whai tau whaatasi whaamuru whaitara. E le i whaalango Paulo ia te ia lava. Ai sa whaatumuina o ia i le mafutanga ma le anganga pa ia. Matuina atu a tolo na loto i le fina ngalo o Jesu Keriso. O upo le perfecto Isaia whai mai e te leo ina ia fifi le mu lava le ua mausali lona loto. A wā ua ia whaatuatua ia te oe. O le file mu na whanau mai le langi sa va aia i fōlingo Paulo. Sa avea fo i ma awala. E manu malo mai ai i le tele. E manu malo mai ai le tele o anganga i le tala le lei. Tote sila fia le kalesia. Sa tau aveina e Paulo le si o manga o le langi atoa. O i lato uma lato te fia. Ma fai mea whaatas mai ia. Fai mai whamatalanga lato te langona ina. Le mahutanga va la lata a Paulo ma Jesu Keriso. E longo fia tangata e pipi ia Jesu. E langona le isi tangata pe a lata i ai. Fa mai o lona o langa ia so fai soo,
O se whaataita inga mauti noa lea, o le upu moni ua fola ina. Ma abatu iai se malosi anga malosi, i le whaiwa sawhea ngai, maia, o le lau ngaina lea o awhionga le tua. Tō te silafia le kālesia, o le kerisiano e ola ma soifua i se o langa whapaya ina. Ua o se launga e sili atu lona tali tonu ina. Ia whai e le soifua ma ola le whai launga i a whionga le tu. Ia e tūfua ai le o tali tonu ina. Amen. O fi naunga ma fesili le mawhai o na tali ina, whai mai whautalanga le tamaitai perfeta e ono whaatupu ai ni fe ese aina. Ai o le tangata mio atua e iai le mana e le mawhai o na te ena e isi tangata. Na ngalo i le apostolo na ti ngā ua o mai i le taimilea. Ina ua mamawhatu ia te ia le au whaatuatua o le a ia tuua. Wo ma a inga ma e masani. Pe whape whea i lona manatu whai mai pe whape whea o no lātou tali atu i whawhita uli onga o le olanga. E pei o le whaaitu au, whiita ngai ma le sawaina. O nai kerisiano i titi lava sa lātou malanga whaatasi le no fuanga. O le a whaatau nuu ina aina na whaasalanga. Sa maua le awa noa e whaamalosi ai ma whaalotu tele atu iai e ala i le toi whaamanatua wholofolanga le atua mo e ua sawaina i le amio tonu. Sa ia whaamauti noa ia i lātou e le whaato ila loina le whanau le alii e ono sai ma whaamaoni se ia oo i le taunuunga. E uilawa e le moe le fili le kālesia mai whaososoina i whaososonga ese i tātou uma. Ma o mai aile le mautonu, ai e whaamalosia o tātou loto, i le mautinoanga o le whaamaoni silisili ese o le atua. Le ai whaapea mai ai, i le tusi o le lua le Timoteo ma tāu kumua mua whai upe skumu le lua. O le mea lea ua ti ngā ina ia au ia mea, ai o te le mālaka. A wāua o iloa o ia ua o whaatuatua iai, ma au mautinoa, ua ma whaia lava e ia o na leo leo i le mea na o tu ina atu ai a te ia, e o atu lava i le aso. O whainga tāma popua ngāre ka le sia, e iai le taimi e wha umai. O na susulu mai iai lea o ave o le laha o le fia ma le oli i le tae au matangofi. Sa tau la i le vaai le apostolo i le manuia, e sili atu i talatu le oti. E le vaai ia ma le mautinoa o le mautonu, pe mai tau fo i mane matau. Ai fai mai sa wha nau atu lava i ai lona loto, i le wha moe ma le fia teli. Au tu o ia i le no fuanga o le a oti ai wha maturu. E le manatu Paulo i le pelu, a le wha o sala. Pe mafau fo i le ele, o lo whaatali mai mo ia. Ai sa ea hae, ma wa ai atu i le vani monimo to a file mu i le langi. Mai fai mai whamtalanga tamaitai perfecta le na waita. Mai loa tu ai le nofu ali o le soifua e whababangi. I lona whaatuatua sa ia manatua i le whaalinga lea sa mitia ia kopo i le whai. E tau atu i le langi. E whaasino lea ia Yesu. Yesu lea whai mai na te whaafesota ina le langi ilunga ma le lalo langi lalo nei. Yesu lea na te whaafesota ina le tangata whai mai e iailo na ngata anga. Ma lea tua e le ai sona ngata anga. Sa toi whaamalosia lo na loto ina ua ia manatua ngā ruenga le au pāteriaka ma le au perofeta. E whaalango i le fesoso ani mai ma le whaamawhanawhana mai i taimi i whaingata. I le tele o Serituri, ua mawae sa whaangahina i e le atua le au pāteriaka ma le au perofeta. E avea ma moli mau i lola tau whaatotua. Mai whai mai o moli mau nei sa maua i e Paulo le tala mautinoa
e whaatatau i le atua moni e tuatasi. O isi apostolo e pei fo i pau. Sa lātou launga ina le tala le leia Iesu Keriso. Sa lātou wheloa i matangata o isi tāpua inga. Tangata whaapau-pau, tangata talitonu whaanupo, tangata sasawaina, ma e inosia e isi. Ai whai mai sa lātou le manatu i lo lātou ola. A ua lātou whaamaoni. E amo ina le malama o le sa tauro i se lalolangi bongisa. O mori maunei sa whaalongo i Paulo e whaatatau ia Iesu le alo le atua, le whaaola o le lalolangi. O le lawe ina mai le taulanga Iesu Keriso. O le whaamamaina i lona toto mai i le olanga ngasala. O le whaofuina i lona ofua miotonu. Ua avea ai Paulo mase moli mau mo ia lava i le silafanga a le tongiola. Ua nātia lona olanga ia Keriso le alo le atua. Ma ua mautu ai lona whaamoe moe. O le sa manu malo mai le oti. E mawhai o na whaatua ina. Sa pu e vave lona mawhau folfolanga le whaola. Sa ia fola mai ai o le nei fo i le finangalo o le ua awina mai a. Ia maua le ola e whaavau e lātou uma o e wa ai le atali. Ma whaatua ia te ia o te toe whaatuwina fo i lātou i le aso ngata anga. O ona ma natunatunga ma whaamoemoenga whai mai e o ngā totonu i le toia fio mai o le ali. E mai le tala a o si tia e le pelu a le whaosala. Sa vabe lava o na tu whaatasia o na manatu i le oti whaamaturu. Mai peia i o se emo o se ata whaasolo. Le tae ao o le toe tutu. O le a wheloa i ma le alii o le ola. Na te whaawheloa i a te ia ma le oli tele. Ua tau whai se le turi le kalesia, o na whaasioti le apostolo Paulo, ma masaa lo na toto e whai ma moli mau i a fionga le atua, ma le whaatuatua ia Iesu Keriso. Ai lei ma whai e se tasi o na tusi e ina, ia se tala i le waainga muli, o le olanga o le tangata pa ia o le atua. Al tala fia. Whaasauina mai lo na tala anga e ala i le ngaluenga le nganga paia. Lana moli mau ai le i whaasiotia o ia. E ala le i tususinga ta mai tai perfecta o le na weta. Mai whai mai e pei o le i lio se puta alili lo na leo i le tele o tausanga ua mawai. O lana moli mau o whaaloto tele ina ai le tau whai afe o moli mau ia Keriso. Sa maa lili o lato loto. Ai ua o lātou ala langa i le manu malo male oli. E taritonu le loto ma le mawhauwhau. I le whaamalia ina o lona loto sa ia whaapea. Ua o sauni e tu ina atu lo nei ola. Ma ua o foi i le taimi o te anu. E maila na mori mau le lua timo te whaalo na whai upoe ono se ia o le whai upoe waka. A wā o a ua wha malingi ina nei lo toto. Ua lata o na po o te anua. Ua o tau le tau alele. Ua i uia te au le tau sinio. Ua o ta ofi le upo le whatotua. O lele, ua te uina mo au le pale o le ame tonu. E fua ina mai a te au i le alaba aso o le ali i le whaamsino a miotonu. E le ngata fo i a te au. A o i lato uma, o e fia i lona whaani mai. E ka le sia ma le ainga le atua. O le mori mau o se mea e whai atu i le taimile nei, se ia o lava i le oti. Tau ina ia whaamanuia mai i le atua, i le suafo Iesu. Amen. Walau atu i le whanau, ia mo tātou di inga buli, ia ona whai wina le ta.
tia tātou tutulai mo le talu whai. Le atua whaafitai I whiau sa mātou whaalongolongo I le neiva yaso atoa. A mata mai lava I a Abraham. Se I o mai le apostolo Paulo I le neitaia. Ua toe whawhangu mai ai a te I mātou le tāua o lo walawina o I mātou. Ina ia whaima moli mau mo oi. Te le taimi mātou te whaatala le ai ma mātou whai ai le ngā ruenga. Ia ua toi whamanatu ia te I mātou le atua. Se e whaatino lava se ia o mai le oti. Talo mo lau e kālesia. Aua ne ingoto I le vai nei whi au tau. Aia vea o ni whi au e whaamalosia ai o mātou loto. Mātou ngā lue puno wai ma le onosai. Se ia o le aso e te toe fo I mai. Whamanuia e lau a inga I kālesia mo mātou tangata. Whamanuia e mātou uso a malu. I le suafo Yesu o mātou te talo toini. Amen.